Halo adik-adik manis, apa kabarnya hari ini? Bertemu lagi dengan kakak di Radio Ceria. Hari ini kakak punya teman baru yang sangat lucu. Namanya adalah Kiko. Kiko adalah seekor kelinci kecil yang bulunya putih bersih seperti kapas. Telinganya panjang dan suka bergerak-gerak. Wing, wing. Kiko tinggal di sebuah rumah yang sangat unik. Tebak, rumahnya berbentuk apa? Betul, rumahnya berbentuk wortel raksasa berwarna jingga. Atapnya ada daun-daun hijau yang segar. Wah, indahnya. Pagi itu, matahari bersinar terang. Kiko bangun tidur. Dia menguap lebar sekali. Kiko adalah anak yang ceria. Dia selalu tersenyum setiap pagi. Dia melompat ke sana kemari. Lompat, lompat, hap! Kiko menyapa ibunya. "Selamat pagi, Ibu Kelinci," katanya dengan suara riang. Ibunya tersenyum dan memberikan sepotong wortel yang sangat manis untuk sarapan. Kruk, kruk, kruk. Bunyi Kiko mengunyah wortelnya. Enak sekali ya. Setelah makan wortel, Kiko bersiap-siap ingin bermain ke taman. Tapi sebelum keluar rumah, Ibu Kelinci memanggil Kiko. "Kiko sayang, sebelum pergi jangan lupa ya." Kiko berhenti melompat. Telinganya yang panjang tegak berdiri. Kiko anak yang penurut. Dia tidak pernah membantah perkataan ibu. "Iya ibu, Kiko tahu. Kiko harus membersihkan gigi dulu kan?" Adik-adik tahu tidak? Kenapa kita harus sikat gigi setelah makan? Ibu Kelinci menunjukkan cermin besar kepada Kiko. "Coba lihat cermin itu, Kiko," kata ibu. Kiko mendekat ke cermin. Dia membuka mulutnya lebar-lebar. Wah, ternyata di sela-sela gigi Kiko ada sedikit sisa wortel yang menempel. Kiko kaget. "Oh tidak, gigiku jadi tidak cantik lagi kalau ada sisa makanan." Ibu Kelinci mengangguk. "Betul Kiko, sisa makanan itu kalau dibiarkan akan mengundang kuman-kuman kecil yang nakal. Kuman itu suka menggigit gigi kita sampai berlubang. Rasanya, aduh, sakit sekali." Kiko tidak mau giginya sakit. Kiko ingin selalu bisa tersenyum lebar. "Ayo ibu, Kiko mau sikat gigi sekarang." Kiko pergi ke kamar mandi yang bersih. Di sana sudah ada sikat gigi kecil berwarna biru milik Kiko. Dan tebak, ada apa lagi? Ada pasta gigi rasa stroberi. Baunya harum sekali. Kiko mengambil sikat giginya. Ibu memberikan sedikit saja pasta gigi di atas sikatnya. Kiko mulai belajar menyikat gigi. Adik-adik di rumah, ayo kita ikuti gerakan Kiko ya. Angkat tangannya seperti memegang sikat gigi. Pertama, sikat bagian depan. Gosok, gosok, gosok. Putar-putar seperti membuat lingkaran kecil. Putar, putar, putar. Lalu, jangan lupa bagian samping kiri dan kanan. Gosok, gosok, gosok. Dan bagian dalam yang dipakai mengunyah tadi. Biar semua kuman nakal lari ketakutan. Wush! Kiko merasa sangat senang. Busanya banyak sekali, putih seperti awan. Kiko berkumur dengan air bersih. Glek, glek, puih! Wah, semua kotoran sudah hilang. Nah, setelah giginya bersih dan napasnya harum stroberi, Kiko siap berangkat. Hap, hap, hap. Kiko melompat dengan riang menuju taman. Di sepanjang jalan, Kiko menyapa bunga-bunga. "Halo bunga mawar, halo matahari." Kiko merasa sangat percaya diri. Kenapa ya? Karena setiap kali dia berpapasan dengan hewan lain, Kiko memberikan senyum yang paling lebar. Tring! Gigi Kiko putih berkilau terkena sinar matahari. Semua yang melihat Kiko jadi ikut tersenyum. Di tengah taman, Kiko bertemu dengan temannya, si Pipit, yang sedang hinggap di dahan pohon.
Wah, Kiko, gigimu bersih sekali. Kamu terlihat sangat tampan hari ini. Puji Pipit. Kiko pun menjawab dengan sopan. Terima kasih, Pipit. Ini karena aku baru saja menyikat gigi bersama ibu di rumah wortel. Kiko senang sekali. Ternyata, kalau kita rajin menjaga kebersihan, teman-teman juga akan senang melihat kita. Kiko pun mengajak Pipit bermain kejar-kejaran di bawah pohon besar. Lari, lari, tertawa riang. Saat sedang asyik bermain, tiba-tiba Kiko mendengar suara sayup-sayup. Aduh, aduh, hiks, hiks. Kiko berhenti melompat. Telinganya yang panjang bergerak-gerak mencari sumber suara. Ternyata, di bawah pohon ek, ada Tupi si tupai yang sedang duduk memegangi pipinya. Pipi Tupi terlihat agak bengkak adik-adik. Kasihan sekali ya. Kiko yang baik hati segera mendekat. Tupi, ada apa? Kenapa kamu menangis? Tanya Kiko lembut. Tupi menunduk dengan mata berkaca-kaca. Aduh Kiko, gigiku sakit sekali. Aku tidak bisa makan kenari kesukaanku. Rasanya nyut-nyutan. Aduh. Kiko ingat kata ibunya tadi pagi tentang kuman nakal. Kiko bertanya pelan. Tupi, apakah tadi malam kamu lupa menyikat gigi sebelum tidur? Tupi menunduk malu. Iya Kiko, aku malas menyikat gigi karena ingin cepat-cepat tidur. Aku pikir tidak apa-apa kalau tidak sikat gigi 1 kali saja. Kiko duduk di samping Tupi. Sebagai anak yang penurut, Kiko mengulangi nasihat ibunya kepada Tupi. Tupi, jangan sedih ya. Dulu aku juga malas. Tapi ibu bilang kuman itu sangat kecil. Mereka suka berpesta di dalam mulut kita kalau kita tidur tanpa sikat gigi. Tupi mendengarkan dengan serius. Berpesta? Bagaimana caranya Kiko? Tanya Tupi penasaran. Kiko mengangguk mantap. Iya, mereka memakan sisa makanan di gigimu. Lalu mereka melubangi gigi itu. Itulah yang membuat pipimu bengkak dan sakit. Kiko kemudian menunjukkan sikat gigi cadangan yang selalu ia bawa di dalam tas kecilnya. Hadiah dari ibu. Lihat ini Tupi. Sikat ini adalah pedang pelawan kuman. Kalau kita rajin menyikat gigi pagi dan malam, kuman-kuman itu tidak akan berani datang lagi. Tupi mulai mengerti. Dia menyesal karena tidak menurut seperti Kiko. Aku ingin gigiku sehat lagi seperti gigimu Kiko. Aku mau senyumku indah dan tidak sakit lagi, kata Tupi dengan semangat baru. Kiko memegang tangan Tupi. Ayo, kita ke rumah dokter hewan untuk mengobati gigimu. Setelah itu, janji ya, kita akan rajin sikat gigi bersama. Tupi mengangguk mantap. Janji, Kiko. Sepanjang jalan menuju dokter, Kiko terus menghibur Tupi. Mereka bernyanyi lagu sederhana. Ayo adik-adik di rumah, kita ikut bernyanyi bersama Kiko dan Tupi ya. Sikat, sikat, sikat gigi, pagi hari dan malam hari. Kuman pergi, gigi pun rapi, senyum indah berseri-seri. Wah, hebat sekali adik-adik semua. Kiko dan Tupi sekarang sudah sampai di depan klinik. Tupi tidak takut lagi karena ada Kiko yang menemani. Kiko membuktikan bahwa menjadi anak yang penurut dan menjaga kebersihan itu keren sekali. Nah, adik-adik, sekarang Kiko dan Tupi sudah berada di depan sebuah pintu kayu besar. Di pintunya ada tulisan, Klinik Gigi Hutan Dokter Beruang yang Ramah. Tupi sedikit gemetar. Kiko, apakah dokter itu akan memarahiku karena aku malah sikat gigi? Bisik Tupi pelan. Kiko menggelengkan kepala dan memberikan senyuman terbaiknya. Tentu tidak, Tupi. Dokter beruang itu sangat baik. Dia adalah pahlawan gigi. Dia akan mengusir kuman-kuman nakal dari mulutmu. Kiko mengetuk pintu dengan sopan. Tok, tok, tok. Pintu terbuka. Krit.
Muncullah dokter beruang yang besar, memakai kacamata bulat dan baju putih yang sangat bersih. Wah, ada tamu kecil. Halo Kiko. Dan oh, ada Tupi juga. Kenapa pipimu terlihat seperti bakpao yang bengkak, Tupi? Tanya dokter beruang dengan suara berat namun lembut. Tupi bercerita dengan jujur kalau dia malas menyikat gigi. Dokter beruang tidak marah adik-adik. Beliau justru mengelus kepala Tupi. Jangan takut Tupi, kamu sudah hebat karena berani datang ke sini. Ayo, duduk di kursi besar ini. Tupi duduk di kursi yang bisa naik dan turun. Wah, seperti naik pesawat, seru Tupi. Dia mulai tidak takut lagi. Dokter beruang menyalakan lampu kecil yang terang sekali. Sekarang, buka mulutmu lebar-lebar ya, Tupi. Kiko berdiri di samping Tupi, memberikan semangat. Ayo Tupi, buka yang lebar seperti buaya. Tupi mengikuti saran Kiko. Dokter beruang menggunakan alat kecil untuk melihat ke dalam gigi Tupi. Ah, ini dia. Ada keluarga kuman kecil yang sedang bersembunyi di gigi belakang Tupi. Dokter beruang mengambil sebuah alat yang bisa mengeluarkan air. Shut, shut. Dokter membersihkan sisa makanan yang tertinggal. Lalu, gigi Tupi diberi sedikit obat ajaib agar tidak sakit lagi. Nah, sudah selesai. Sekarang kumannya sudah pergi mencari rumah lain karena gigi Tupi sudah bersih. Tupi merasa lega sekali. Nyut-nyutan di pipinya mulai hilang. Terima kasih dokter beruang, rasanya jauh lebih enak, seru Tupi kegirangan. Kiko bertepuk tangan kecil. Prok, prok, prok. Hore, gigi Tupi sudah sembuh. Sebelum Kiko dan Tupi pulang, dokter beruang memberikan sebuah kotak kecil. Tebak apa isinya adik-adik? Di dalamnya ada sikat gigi baru berwarna jingga untuk Tupi dan stiker bergambar wortel untuk Kiko sebagai hadiah karena sudah menjadi anak penurut. Dokter beruang berpesan kepada mereka berdua, ingat ya anak-anak, menyikat gigi itu bukan hanya supaya gigi putih, tapi supaya kalian bisa makan makanan yang enak selamanya. Kalau gigi rusak, kalian tidak bisa lagi mengunyah wortel yang renyah atau kenari yang gurih. Kiko mengangguk dengan semangat. Kiko janji akan terus rajin sikat gigi dokter. Kiko ingin punya senyum indah selamanya. Tupi pun ikut berjanji. Aku juga dokter. Aku tidak mau gigiku jadi rumah pesta para kuman lagi. Dokter beruang tertawa senang. Bagus. Dan ingat satu rahasia lagi. Sikatlah gigi setidaknya selama 2 menit. Caranya, sambil menyanyikan lagu kesukaan kalian. Kiko dan Tupi pun berpamitan dengan sopan. Mereka keluar dari klinik dengan hati yang sangat riang. Kiko dan Tupi kembali ke taman. Tapi kali ini, mereka tidak hanya ingin bermain kejar-kejaran. Mereka punya ide hebat. Tupi, bagaimana kalau kita ajak teman-teman yang lain untuk rajin sikat gigi juga? Usul Kiko. Tupi setuju. Mereka berkumpul di bawah pohon wortel raksasa, rumah Kiko. Kiko memanggil teman-temannya. Teman-teman, ayo ke sini. Kami punya rahasia agar kalian punya senyum yang hebat. Muncullah Mumu si sapi, Jiji si jerapah, dan Lala si domba. Mereka semua penasaran. Kiko berdiri di atas batu kecil. Dia terlihat seperti pemimpin kecil yang ceria. Mulai hari ini, kita akan membuat klub senyum berkilau. Tugasnya sederhana. Kita harus saling mengingatkan untuk sikat gigi setiap pagi dan malam. Semua hewan bersorak. Hore! Kiko kemudian menunjukkan cara menyikat gigi yang benar sekali lagi. Dia menggunakan ranting pohon sebagai sikat pura-pura dan sebuah batu sebagai gigi. Gosok depan, gosok samping, gosok dalam. Jangan lupa sikat lidahnya juga ya.
Beberapa hari telah berlalu sejak Kiko dan Tupi mendirikan klub senyum berkilau. Suatu sore, di lapangan luas dekat rumah wortel, semua hewan berkumpul. Kenapa ya mereka berkumpul? Oh, ternyata Ibu Kelinci mengadakan pesta buah segar. Ada tumpukan wortel yang renyah, potongan apel yang manis, dan semangka yang merah segar. Nyam-nyam, baunya enak sekali. Semua hewan sudah tidak sabar ingin mencicipi. Tapi, sebelum makan, Kiko berdiri di depan teman-temannya. Teman-teman, ingat kan? Setelah makan buah yang manis-manis ini, kita harus apa? Tanya Kiko dengan nada jenaka. Secara serempak, Mumu si sapi, Jiji si jerapah, dan Tupi menjawab dengan keras. Sikat gigi! Ibu Kelinci tersenyum bangga melihat Kiko. Kiko bukan hanya anak yang penurut kepada ibu, tapi dia juga bisa mengajak teman-temannya menjadi rajin. Pesta pun dimulai. Mereka makan dengan lahap. Karena gigi mereka semua sehat dan kuat, tidak ada satupun yang merasa sakit saat menggigit wortel yang keras. Semuanya senang. Malam harinya, setelah semua teman pulang, suasana di rumah wortel menjadi tenang. Langit di luar berwarna biru gelap dengan bintang-bintang yang berkedip. Tring, tring. Kiko sedang berada di kamar mandi, melakukan tugas rutinnya, gosok, gosok, gosok. Kiko menyikat giginya dengan teliti sebelum tidur. Tiba-tiba, Ibu Kelinci datang membawakan sebuah bungkusan cantik dengan pita merah. Kiko sayang, ibu punya sesuatu untukmu, kata ibu. Kiko mengeringkan mulutnya dan membuka bungkusan itu dengan hati-hati. Isinya adalah sebuah cermin kecil yang bingkainya berbentuk telinga kelinci dan sebuah sikat gigi emas yang sangat keren. Ini hadiah karena Kiko sudah menjadi anak yang sangat penurut dan sudah membantu Tupi serta teman-teman lain menjaga kesehatan gigi, ucap ibu sambil memeluk Kiko. Kiko merasa sangat bahagia. Pelukan ibu rasanya hangat sekali, melebihi apapun. Kiko sekarang sudah berada di tempat tidurnya yang empuk. Dia menyelimuti dirinya sampai ke leher. Kamarnya beraroma wortel dan stroberi. Kiko merasa giginya sangat bersih. Mulutnya terasa segar dan hatinya sangat tenang. Dia melihat ke arah cermin barunya. Kiko tersenyum lebar. Gigi putihnya terlihat sangat rapi. Terima kasih, Ibu. Ternyata benar ya, kalau kita rajin sikat gigi, senyum kita jadi indah dan kita bisa makan apa saja tanpa rasa sakit, bisik Kiko pelan. Mata Kiko mulai terasa berat. Zzz, zzz. Kiko pun tertidur lelap. Dalam mimpinya, Kiko bermain di sebuah ladang yang penuh dengan sikat gigi raksasa yang bisa mengeluarkan gelembung sabun warna-warni. Di sana, semua hewan tertawa dan menunjukkan gigi mereka yang putih bersih. Nah, adik-adik manis, itulah cerita tentang Kiko Kelinci dari rumah wortel. Apa yang bisa kita pelajari hari ini? Pertama, jadilah anak yang penurut seperti Kiko. Jika ayah dan ibu mengingatkan untuk sikat gigi, itu karena mereka sangat sayang pada kalian. Kedua, jangan takut pada sikat gigi dan odol. Mereka adalah sahabat terbaik kita untuk mengusir kuman-kuman nakal yang ingin merusak gigi kita. Bayangkan, kalau gigi kalian sehat, kalian bisa tersenyum cantik dan ganteng seperti Kiko setiap hari. Sebelum kakak pamit, ayo kita janji bersama. Nanti sebelum tidur, jangan lupa sikat gigi ya. Pakai pasta gigi rasa buah favoritmu, gosok dengan gerakan melingkar, dan bilang, dadah kuman nakal. Sampai jumpa lagi di dongeng berikutnya hanya di Radio Ceria. Selamat tidur adik-adik manis. Semoga mimpi indah dengan senyum yang paling cemerlang. Dadah! Muah!